naki mangudrangi barang kamay apa na ni singari yang atin na pangulun ta sa Yusuf taja halawatiya mangkasedre tao ni karanuan na ni kamasean rikarain na si kamaalangan na ni patnas sa mo anne kamariwaya na tuwan tasanggin na pamaliangan na mangiri Allah Ta'ala ninanro lalo o ikaw si kamansuro bacayay an riwaya na tuwan tataw ni katutuiri Allah Ta'ala iman na siyagan risurona matapan lalo ki barangan kay kamana ni singari ang kiatin taiman tanunggap patodong baraka landri kalabiran na tuwan tasalama kasi Yusuf kaya lalo kipat niya kiriatin tatampatap kiri bicaran nariwayat na tuwan tasalama kanikanaya Yusuf taja halawati yakat dasallahu sirruhu tau salama karilino riyahira naiya ribo kuangan naiya minne ampat na say uru kaniakan na amumbari mangkasara ripat rasa ngariko mara sirewasan na karaay ngarigo atumi na ngarilaki yung tumangase ngarigo sirewasangi dato dripanggentungan siyagang nilo modriantang na iya urukan yakan na niya sedre awat tu dampang ko marak na mempori balak ko kun naritang ngabangi na niya singarat na chini tritang na ko kun na namange mo na chini kibat tu imange niya mo tau to amin tenri dalekan na singari nakalimbang nga amo dampang ko maraan chini ki anjo tau to aya Sallo ipadram minachini anjo singarakana anjo tau toaya at nasa tomirupan na ni chini ridampang ko mara nakana mo tau toaya o dampang ko mara kamasean lalo aero ka amantan rikau poroni aku nuaga ang jama mariko ko anakana mo dampang ko mara o tau toa aku tak nangat rikate tubat tu kereki mai padrasangan ta apa todulan rin nanubat tu mai andring ngirim puang kunakana mo tau tuaya manna inak kita kuas sentong ikabat tuang ku kaniya mo kuniya mo andring nirikau apa jina nakana mo dampang ko maraam mantam magipalengan rin ni kaero ka mangiriballa nakijaga iriolo lamun nga mantam mo tautuaya anjaga ikokoa asulu mi dampang ko marat riballa nanaribo ko ang ananiya mo sedre allo na nakana dampang ko marat ritau tuaya banaong kitri moncolo yan at mi panakana mo tau tuaya bayi mi naman lampa mo na batuy na mangimiribala nagalaram moncolo Sanlo mangimian at ni pale baki silolong amini pananairam minain riko mara pirangan loare bat tu rawana nakana mo tau tuaya ridampang ko mara iya minne ku pawang ki erod dudu to nga na mantan ridaeng ku galaram moncoloy nakana mo dampang ko mara bayi mi punna erokit naung risampo si kalingku lebaki naung mita utawaya batuy naung nakana mo galaram moncolo eran nududua antulan ri ero nuam mantan rinakke apa jinamantam mo rigalaram moncolo ang pakatunay kalen na ripasuruan natu na pamantangiya
Mangalle tongi jene angalle tongi kayu ading katongi asetae napat tujuang iya ngasing poleri kampung haripat rasa nganga napat tujuang ngasing nama muji ngasing mo tawa angkana angapai na niat tau to akam maanjo na iya ganna namo si bulan ruang bulang apalaka na mirigal laranga angkana ero maapalaka narikate ammo tere nai ridaeng kudampang ko mara ammo tere minai riko mara batui nai nakana mo dampang ko mara niya maki nakana mo iya tau to aya iyon iya makle bakam maanjo narapi kibangi nakana mo tau to aya niya erok kupa urikate nakana mo dampang ko mara apa erok nupau nakana mo tau to aya niya illat kasimbangan na nyawa kuryana nadaeng kugalar muncoloy maka eroji kutain ritau kama inakke nakana mo dampang ko mara ante are kam manan romi kam mani pasicini kam pisalalle bakina ummi dampang ko mara batuina unnakana mo galar muncoloy apa nu batu inunia na umay nakana mo dampang ko mara yamin ne ko batu ina umay rikau andi anjo tau to ale baka ammantan rikau niyak kanan narinakke niya illat kasimbangan nari juluana ka ero jako anjo nakana mo galarram muncolo e baji niya mi mantom mi tau kamaya kuminasai tau kam mase kamaya ala siapa mi jaina angonjot tukak kunatae nanapam miyai nawanawangku pasangalin na iya paan tutau toaya te ami ang kanai nakkajina pasau bukung kukaman na pole bija pamanakan taripat rasa ngana pangalle ang asenje ne na pangalle ang kayo niya todong pole gaut na kuchini maraeng kamay kuchini tutalante abangken na ributaya pun na magyapa apa ji anne inakkeri pa mai kulan ri ero na Allah Ta'ala siya gambaraka na nabiya sallallahu alaihi wasallam na pawang nga semmi bijan na pamanakan na rannu nga semmi apa ji na ni paruru mo ni pabunting dampang ko maraang paruru itaw tuwaya naribokoan na tani soroka na migaw nani kanaya buntim beru kakukana na aseng jitawa ada nani kanaya buntim beru kamami anjo pasabakan nananan romo tu salama karilino siya gandri akhirat ributta ayarigoa naribokoan na ni surokana isempa upawan na karae nga rigoa niya sedre watu na mempo karae nga sikusiyang ngirisikam matugoa yan na nagapanaudrangi galaram moncholo enanakana ang paare kutaing galaram moncholo natenan niya kabatuak kusiyang nga paare nagaw kalle bagi nakana mo karay ngari pakalawing epuka at lampasako anray anchini kigalarram moncholoy na lampa mo pakalawing epuka anray batuyan ray narapi kami anjo tau toaya at tonton siya gambaynin na iya na chini na ba lalo karampasan anjo pakalaweng epuka ang chini kilan ribaji naruwa si kaladini nakana mo tau tuaya ribainin namang kolinta basay jene chapa uyu na nanu balik besiyang anjo pakalaweng epuka na naong mo ang balik besiyang iyang bangong minay pakalaweng epuka na tulusuk lampana kalaut rigoa batuy kalaut tulusuk ni mangiridalekan na karay nga anyong baangka na kibuno at kitalasiyag karayng at chini katao bajit du tapana
Nakana mo karae nga inay tao no chini, nakana mo pakalawing epuka sumbangko. Anak nagalaram muncoloy iya kaabura neni iya minyo pasabagan na natin ang batuak kusiyan landri apa buntin na. Nakana mo karae nga bayni, karae bayni ya o karae nga rigo amange ko suro alay ero ka anchini kinasuro mi karae ngandray batuan ray suro anakana mo. Nakelay kikalaw karae nga nakana mo buranin na aparuru ko nakikalaw tri karae nga apajin aparuru mo ruwa si kalabini. Le baki aparuru at lampami kalaw ni eran risuro abatuy kalaw tulusok mi antama tri tambungan na anjo karae nga amentem minait ruwa si kalabini at tontongan chiniki antama may. Nakana mo karae mbay niya o karae nga rigo ako kelay ki ambay niya inakana mo karae nga tamakule amitaw ni bay niyan taw niya kaburat ninna. Nakana mo karae mbay niya ero ja marupun na taw kamaanjo. Nakana mo karae nga riology ki makule apa kamariwat tu kaperetta. Taman-tamata pa isilam sanggin namo antama isilam tamakule aminigaw kang kamaya. Nakana mo karaing bayniya iyajin tunu karain tae namo nagkana karaing abatuy maangeri bangkin nasa panaya tulus minain ridalekan na karaing akusiyan na nakana mo karaing baji ki bainen no tautoa nakana mo tautoa ya sombangku baji ki iya le bakini sare mi kanre le baki ang andre nakana mo singkaray nga baji ki bainen no iya tautoa nakana mo tautoa ya sombangku baji ki sallo amintem yammem pori dalle kan nakaray nga aku siya nga dalle mangi miribainin na akka na cadi ribainin na ero mainagke apalaka na amman tamako ikaw nalangire kikanan na burat ninna angarro mi bainin na nakana mo burat ninna te ako simpungi te ako padri si pak mai nulandri ero na Allah Ta'ala si cini jakisal lang le baki dalle mangi mirikaray nga nanaka na sombangku apalaka na mi ataya nakana mo karay bayni nakana mo karay nga baynen no iya nakana mo sombangku amman tammi iya kanipujiri karay nga nakana mo karay nga rangi anjo baynen no nakana mo tauto aya sombangku te ay adak kamaya punna na puji karay nga natani sareyang nga nalampa mo na unri sa panaya landri kaman na minjo na batu imo bata-bata pa main na karay nga nakana mo karay nga pinawan say anjo chinikite ay anjo tauto bawang iya minjo na binlire alayhi salam apalahire kikalin na apajina ni pinawam mo sanggin na timungan lumpuan na tae na mo ni chini asulo Tamma minyo pau-pauan na tumanganagkan na tuwan ta salama kale bakini pautong iseng amma na tuwan ta salama ka ammantan na irate riballa lumpuan na ni paparekang katinro ang ipantaran na guariya na anjorem mo anjo at tinro Tamma minjo tunggun na ni chinip pun na atin rotan lante ay naun di tapere ka kira-kira sila ni ato don na sisingkulot tan lante na nasulo singara karipochi na kamalante rakacaan sulo ipagkalika siagaan timbawan nilang ireto ngi asikiri sarrodudu sadran na nilang ire angka na la ilaha illallah
Ilalan ribat nga kamaninjo tunggun na apajinate atommo karaim baine ansuroy karaim buratne anjore ngatin rolan rimara maraen nanacini. Siapa are sallo na 5 bulang are irate riballa lumpo arigo anani suro eran rikarae nganaon ritallo. Siapa are sallo na narapi mi bulan pa manakan namana mi buran netalalo singara narupan nana singar ribut taya ritallo. Nasuloy kalau jumpan dan nacini kitau waira terigo asingar kanaun ritallo nakanamo akan reballa lumpo waritallo naturum motugo ayana ritallo nakanamo tau waritallo apan tugau nuturung ngasen na umay nakanamo tugo aya iamin nekiturun na umay landrita bangka takanika na barambala lumpo anakan repepe. Nakanamo tutalo ka iyajin tutao na suroerang na umay karae nga manat ribangiya apajinam maliyam motugowa ayanay ampawang ikarae nga. Nakanamo karae nga amaliyam makunaong alle pangirang ambule kang irate pimay ni polongi alam paminaon tugoaya naon ritallo ang alay na napanay moribule kang apajinay rate may riballa lumpo arigo ani polongi pochi na anjo ana katalalo ini katuituin na rikarae nga ni alle anaki iya. Na iya ganat na mo bulan na karaim bayne amanat tommi karaim bayne apajina ni pasyarib batam mori karae nga niyarem mi anak na karae nga isit tidain ni sanga niyaren tommi tuan tayo supu. Siapa are sallo na ni katu olompo-lompo ini suro mi mangi ang ngaji anjurin riguru niyare ngadain tasaming. Siapa sallo na ang ngaji tamma mini suro iseng annahao. Tammakian nahao ni suro iseng ang ngaji kita amma jami hajja amma catapasire ang ngaji mate nate pumiiya nga sendurungan na kay silang nga siaga ang kapanrita ang natae namo maka pangaji rimang kasara na parurumini yari ni sunnat tom siagang anak nakarae nga. Napakarena mo 10 anru wasi pinangka ammem pori baruga 7 allo 7 bangi angan remang minung atte nete ne pak main ni pasuluki jat kang anak nakarae ngasiagang yusupu ni sunnat tommi na iya leba namo pila lompo-lompoy pila lompo to nginingain nari karae nga iya ngasing pole tau marae nga ang mase ang ngasing iri yusupu na iya narapi na umur 10 anru taong antama mi kabalera nga anak nakarae nga kamatodol leba kiniya sedre watu namo tere musikam ma iya nga sentu makusi nga narapi mi bangi amonot tommi antama karae nga yusupu ang ngaleang eput na mangi mo anak na karae nga isit tidain ni sanga at lengut risat rin na timunga nga antayang yusupu iya todong kami nanriboko. Nanatagalat 5 na yusupu nakana o yusupu kunjung ikaw kutayangan rin ni kakak kupala kirela na pa mait no ero ka amburat neyangko nakana yusupu o andi kutamag kunlesi kali-kaliyay antu karuatalloy tasiratan naga uka uru-uru nakaraeng ko ikaw na inagkayata.
makaruana na pasaribbat ang kikaray nga makatallo na inagkaangalay nga epo. Malak masirikat ri parangku tau siya ganri Allah Ta'ala na kana mo isip tidain ni nga iya jina ni kana ko to panrita. Nugan na ay mo nakana mo iyusupo man nakamama mo kanan numalaka inak kinakana mo anak nakaray nga punatano bay niyang kusingarak koreal loriboko apa jinam magkam mo tuang tanak lampa mo na unri kambarakatin rotong kusut driuluribang kente amiyan tamat rikatin roan na lek bakini suroka na tong isem pau-pauan na idato dri panggentungan siagang ilo mo dri antan na niya mo sedre wattu na mange mo ni surokiyo ilo mo dri dato dri panggentungan naniya mo ilo mo riyan tangan dalekan ridato dri panggentungan nakana mo idato iya minjo kusurokiyo kang ko kutak rangi masarromi pau-pauan na iusupuk kapanritan na siagang kagannakan na batang kalin na iya miyam pasetrei pam paramata malak birikari sikam mabija pamanakan na bajiko kalau ambun tulian rai mangena kisingar sisingari mangari barambanta lebaki kalau mi ilo mo batui kalau si cinit tuan tanakana mo o cucu nakelai ko to anu andrai nakana mo tuan tabaji mi toa lamang eme manja angunjung irito ako apa jinamat lampa mo andrai na iya batu na mo andrai mangemi ridalekan na idato barisalan na ni bali tomo barisalan na ridato nakana mo idato mai ko ammempo cucu na mangemo ammempo tuan tanakana mo idato iya minne kusuro kiyo kang ko kutak langerang ko gan na ilalang pangasengang na iya baji kipole ikatte talluat lam panakimangi aliyungi pangasengang harimang kasara nakana mo tuan tabaji mitoa na paruru mole baki parurun na chini niyallo baji narapi kiwattu na ngaiya alam pamitallu-tallu na iya uruat lampana tulusukinay ribulus sarau ngattapa ammo ono kiribulus sarau mangi senri lanti mojong ammo ono kirilanti mojong mangi senri bawa karaing na irate mo ribawa karain si buntuluk mi awali anakana mo o Yusupu batu ko palin ribulus saraun siagan rilanti mo yonunam pa batu mai rinakkenakana mo tuan tasallo duru milampa kulan ri erok kuri pangasengang natae na pa kugappa barang ikatte pansareak kairot dudua barakka pangasenganta inakke anne tallu nakana mo awali abayi mimai mako namange mo iya tallu le bakini ajari miri awali ya apalakana mina nakana mo awali ya baji mina kana mo awali ya ganna mintu kama ujijakan nuri mangkasara na iya baji ko pole kalau ribut taparallu wa ampasat bikasampurnaan na pangasenganga ampakalanyingi panggapan ule bakiak bicara awaliya nakana mo tuwan tabaji makiap palakana na mange mo jamataing iya talurian ronggurun na namat lampa mo kalau drigo abatuy kalau para mange miribala na iya iyusuput nai miyak kusiyan rikaray nga na iya ni chini na rikaray nga rannu mi karay nga ang chini kilan rina asin na angka na batuy aliyungi pangasengang siya paare sallo na naniya mo sedre wattu na nakana idato drilo mo bagi ko kalau dri Yusupu ambun tulian rai mai kamasahoro kinne pau-pauan na sekke na ang anrejuku kari balang arimawang nakimangisada amme kang ikatte
tallu iya minakalau mo ilo mo rituanta batui kalau ilo mo sicini mituanta na bari salamu angkana assalamu alaikum ni balitom mirituanta angkana alaikumussalam nakana mo ilo mo nasuro buntuli ko toano kaero ko na agama nge amme kan rimawang kanata langirang isekke na ang anreju ko karimawan nakana mo tuwan tabayi mi ikatte mamo ampina nakaetpang Ammu ko panakun rai lintat ribari basa duduan arapi kibari basa andrai mituan tabatu yan rai le batom miaparuru idato siagang ilomo alam pamitallu tallu batu imange amme kami sekketo jeng yang andrejuku ka Sallo yamme kanjai minabantungan leyan narapi awat tua sarat nabosi ricit nabattu ini katagi yang idato ero akkaluru natae na pepe apa jina nasuro ilo mo mange abo ya pepe nai ritompo na mawang na lampa mo ilo mo nai batui nai amun tuluk ni balak ko silalon na leba ni basa je ne bambang inji batena apa jina mo tere mo mange ridato tena nanggap pa pepe leba kinapayari ni pangasengan na idato ripanggentungang suwali liman na anta galaki oloran na suwali anta galaki kaluru nananatunu riyati bosi anak kalompoan na Allah Ta'ala adrinray lalo apa jinak kaluru mo idatot tay na todon nanapatraray ilo mo riyantang ilo modrian tanta mapalatto dompete nale bakina pajari tommi pangasingan na ilo modrian tanna iya tak bebe kila kana pajonjo mi kaluru na lalo adrindray le bagina panjari tommi pangasingan na tuan tanal lemina padongko oloran na ribirin na balangan na japana unritanga na balangan na iya narati na bangkin salwara na jekne na najalakkan na unrije ne kakaluru na akan reilan ri kalompoan na Allah Ta'ala na makul le akan re Najappa mo nai angalay oloran na kaluru mole baki amali ammi mangeri dato nakana mo idato ripanggentungang o Yusupu bagi ko kalau ribut taparallu anak isiasayan ne masimpang ngasengan takasaba na setrejian rong guru kitallu ina masim maraim pat rupan na pangasenganda Kamato jengi antuang kanaya lisere na pangasenga ngarimangka saraki iya ka ilau ki kaasaan na pangisenga nga batuan na ante kama akul atim bopun na sangin lisere nilamun na tae na awan na ante tongi kama na timbo pun na sanging awan nilamun na tae na lisere na iyari kontu to jen nasi agampi awan nalisere nanamakul leat timbo na antu ikaw Yusupu kurapang ko anakku ebara nanikanaya bura ne alabaji kitu bayne nanapang poleyang kamatongi antua nakalabaji kina anron nanapang poleyang Nukalau mo ikaw ruwana iya kana nuerang kalau nupare pagkutanan rian rong gurun ta imam sapi ang kanaya ante kam anu niya kanipat niya de anu tenaya nipat niya tunanakana anu niya kajiak kulle nipat niya kam kana mama ko man na inakke kukulle tonji napunanakana anu tenaya nipat niya kana mako ante kam manipat niya kale batte nami le baki si papawam mo no miyamme kang nakalau mo na masimangiribala na siapa are sallo na nagappaminaw rang ituan takanan na anak nakaraenga